age Isor ke thanks di ase. Etu 2024 laga sal, etu November 25, etu tu Christmas decoration sob kuribole suru ase de bosti te. Etu sabi. Disco light khan bishi dalise koile ekdum sundor para dikhibole ase. Etu phul khan bi sabi nohoi. Etu phul khan te bi decoration lagai dise koile, sabi. Etu tu under Zunheboto Niuland bosti ase de. Niuland par kuri kena jaise koile Baimo bosti. Aro Baimo par kuri kena aise koile Niuland, Niuland par kurise koile Tuspos etu Khechep koi. Etu bosti pai jabo. Eneka hoi kena Aghunato Road rasta etu tu uphane uthi ase. Etu ami boha laga jaga ase etu. Etu sabi bosti ekdum sundor ase de. Christmas season aha ase. To sob dekhai dibo aste aste para. Etu bi sai dibi, etu phul bi hoi. Etu phul tu na ekdum bhal ase de. Etu tu ekdum bhal. Etu tu natural ase de, natural. Etu ekdum bhal laga phul ase ho. White, white hoi kena na. Ekdum bhal ase de. Etu tu ami khan laga head GB, Mister Aloto laga ghor ase de. Oh, etu tu moonlight dikhi ase na? She, amle mela. Morom pe lage ho. Moonlight ulaise etu tu. Etu tu Aghunato phane ase. Etu tu enika jaise koile, enika jaise koile, gari rasta dikhi ase. Etu water tanki ase de, water tanki ase. Rati hoise hoile bi light dalia para bhal para dikhibole para ase. Ami dekhai dibo to olop jai kena. Sabi de, etu tu back side laga view ase de. Etu tu back side laga view ase, bahar para dekhai di ase de. Eneka jaise koile, etu tu Angawati laga ghor dikhi ase. Eneka jaise koile, aro etu bi bas, etu ghor ekta ase. Etu tai laga baba laga ghor ase de. Tai laga baba. Etu tu Apsahoto laga ghor ase, Mister Sahoto. Hey, ekdum bhal ase de sob. Rati hoile bi ekdum bhal. Masti dekhe na. Rati te enika tai tu etu sal bi decoration tu thik para banabole ase tai tu. Etu tu tai tu decoration kora bi kora nai. Etu sal tu olop thakile tai bi decoration koribo. Tai tu decoration korise koile, mamuli nohoi de tai la decoration tu. Hey! Ki kura ase apna khan tu? Etu tu ghor bhitor te ase etu tu. Ekdum bhal pra kotha kuri kena bhal ase tai khan tu. Etu tu old age laga etu kotha kura ase tai khan tu. Ami logote bi kotha bi kura nai, tai khan tu ekdum interesting pra kotha kura ase tai khan tu. Cho. Enika. Hey, etu tu bahar laga ase. Hey, se sabi to. Bhal ase. Aro next time te bi ahi kena banai di kena apna khan ke dekhai dibo. Aro etu tu phale ulaise koile tu, etu bi bahar te ulaise koile tu Zunheboto jabole la rasta ase etu. Oh, sabi to. Etu Zunheboto laga rasta ja ase tu. Enika kuri kena ulai jai. Enika kuri kuri kena jaise koile Baimo bosti pabo to. Baimo bosti ponchi kena Zunheboto ponchibo de. Bishi dur bi nohoi. Not so far. Ekdum bhal. Masti para birai birai kena ting para bi eni birai birai kena shopping kuri kena wapas bi ahi jabo. Ahi ja kore ami khan tu aha ja kore thake ami khan tu. Bhal ase. Bimar samar hoile bi jaldi phat jai kena wapas ahi jai de. Cho. Alo shia. Hiccup kura ase moi. Kota hala kura ase o tate. Pu tate jaise koile bosti niche te bi bishi ase ghor. Aro Etu YouTuber ase de, YouTuber. Hello. Family log. Etu sal tu decoration te para banabole ase. Ami khan laga bosti te na. Etu nimite etu he age olop enika ase koi kena advertise kuri ase de. To sai thakibi decoration kinika kuribole ase sob loi kena moi dekhai dibo. Etu tu Niuland la bosti te ase de, under Zunheboto. Etu nimite he sob manu akha kuri kena rakhi thakibi. May God bless you.